Elhamdülillah, elhamdülillah, thumma elhamdülillah. Elhamdülillahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udhu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluh. Amma ba'd, fe ya ibadallah, ittaqullaha ve ati'uh, innallaha ma'allezine ittaqav vellezine hum muhsinun. Qâlallahu teâlâ fî muhkemi kitâbihil kerîm, Bismillâhirrahmânirrahîm, İzâ câekel munâfikûne qâlû neşhedü inneke lerasûlullâh, vallâhu ya'lemu inneke lerasûluhu, vallâhu yeşhedü innel munâfikîne lekâzibûn. Sadakallâhul azîm. Sayğılı ve muhterem Müslümanlar! Mümin, Allaha ve Rasulüne inanğan ve bunı tilnen söylep, yüreginen tasdıq etken kimsedir. Munafıq ise, tilinen söyledigini qalbinen tasdıq etmegen, içi başqa, tışı başqa olğan kimse demektir. Mümin hususiyetlerinden biri de doğrulıqtır. Doğrulıq, ahlâqnıñ temeli ve bütün faziletlerniñ başıdır. Doğrulıq, büyük ahlâq ise, bunıñ aksi olğan yalan da o qadar yaman bir tabiattır. Bunıñ içün dinimiz yalan aytmaqnı yasaq etkendir. Mümin aslında yalan söylemez, çünki o, işançlı bir kimsedir. Yalan ise buña kederdir. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de, Mümin qorqaq olurmı dep sorağanlarında, Ola bilir dep cevap bergendir. Mümin saran yani qısqanç ola bilirmi? Dep sorağanlarında Peyğamberimizden, Evet, ola bilir. Mümin yalancı ola bilirmi? Dep sorağanlarında Peyğamberimizden, sevgili Peyğamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Yoq, mümin asla yalancı olamaz dep buyurğandır. Yalan söz insan içün eñ yaman sıfat olğan munafıqlıq alâmetidir. Quran-ı Kerimde şöyle buyurıla, O munafıqlar yalancıdırlar, yeminlerini qalqan etip, insanlarnı Allah yolundan toqtatırlar, kösteriş etip, süslü-püslü laflar eterler, her gürültüni öz qarşısında zan eterler, buyurılğandır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde munafıqlıqnıñ alâmetini şu şekilde ifade etkendir, Munafıqlıqnıñ, munafıqlarnıñ alâmeti üçtür, qonuşqanı, laf etkeni zaman yalan söyler, söz vergeni zaman sözünde turmaz, Özüne bir şey emanet etilgeni zaman, emanetke hıyanet eter, onı qorçalamaz. Sayğılı musulmanlar! Cemiyetni meydanğa ketirgen insanlar arasında nizamsızlıq bar ise, müşteriniñ satıcı arasında işançsızlıq bar ise, Bunıñ temelinde yalan vardır. Çünki yalan kişige olğan işançnı ğayıp eter, itibarını bozar. Böyle müitte insanlar bir-birine şübeli baqarlar. Netice olaraq, yalancınıñ dünyada da, ahirette de yüzü qaradır. İnsan yalan qonuşıp yalannı menimsese, Allah celle celâluhu qatında yalancılardan yazılır. Peyğamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde buyura, Yalandan qaçınıñ, çünki yalan yamanlıqqa alıp barar. Yamanlıq da ceennemge alıp barar. Kişi yalan söylese ve yalanıñ arqasında çapsa, Allah qatında yalancı yazıla. Daim, her daim bizge misal olğan sevgili Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ayatı boyunca hiç bir kimsege yalan aytmağandır ve hiç kimseni aldatmağandır. Bizans, yani Vizantiya imperatorı olğan Herakl, Heraklius, ticaret maqsadınen Şamğa kelgen Ebu Sufyannı qabul etip, ondan Peyğamberimiz aqqında bazı sualler sorağandır, bazı malümatlar alğandır. Bu suallerniñ biri de şu edi, Peyğamberlik iddiasında bulunğan, yani men peyğamberim degen bu adam aqqında ne bilesiñiz? Bundan evel iç yalan söylegenini işittiñizmi? O vaqıtta daa musulman olmağan Ebu Sufyannıñ bergen cevabı çoq meraqlıdır, Yoq, aslında yalan aytqanını eşitmedik. Bu cevap üzerine Bizans imperatorı Herakliusnıñ bergen cevap da çoq meraqlıdır. İnsanlarnı yalan söylep aldatmağan, Allahnı hiç aldatmaz. Sayğılı müslümanlar! Munafıqlıqqa ait olğan hususiyeti yalandan uzaq turayıq. Mevlâna Hazretleriniñ ifadesinen, ya olğanımız kibi körüleyik, ya da körülgenimiz kibi olayıq. Yani içimiz ve tışımız bir olsun. Yalan qazancımıznıñ bereketini yoq etkeni, yuvamıznıñ tınçlığını bozğanını unutmayıq. Hayırlı bir işni muvafaqiyetnen bitirmek içün bile yalan söylemek ve ya olğanını kibi körünmek munafıqlıq alâmetidir. Allahu Teala cümlemizni Allah qatında Allaha nisbeten samimiy çin yürekli, ihlâslı olğan, yalan söylemegen ve müslümanların arasında dürüst olğan qullarından eylesin. Elâ inne ahsenel kelâm ve ablağen nizâm kelâmullâhil melikil azîzil allâm kemâ kâlellâhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Bismillâhirrahmânirrahîm. İnned-dîne indellâhil İslâm. Sadakallâhul azîm. الحمد لله حمد الكاملين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين تعظيما لنبيه وتكريما لفخامة شان شرف صفيه فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم وارض عن الأربعة الخلفاء سيدنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي ذوي الصدق والوفاء وعن الأنصار والمهاجرين والتابعين إلى يوم الجزاء وعن كافة المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بفضلك ورحمتك إنك سميع مجيب الدعوات عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون Yüce Allah oquğanım ayette şöyle buyura, Şübhesiz ki, Allah adaleti, Yahşılıq yapmaqnı ve soy-sopqa yardım etmekni emir eter. Edepsizlik, fenalıq, isyan etip, zulum yapmaqnı da yasaqlar. Tüşünip, ibret almañız içün sizlerge nasiat etem. Cumañız hayırlı ve mubarek olsun!